Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík Julai 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ukilfara bum foijjé háilla. Bum fori, ezzon mori, háñtzon duk faiyé en hoór. Laldiyar mazé main bum fori, ezzon moijjé, duizon duk faiyé. Moge buwa garaiyé de, uba to maijjé de, iba buwa garaiyé de. Yar bade zaiyóre MNDA Kukengore dase beci lac mazé de, Arkan cóorot beci pelin loi maredde, bordac gorí no fari. Ítara pablik ore ki hoó, decót tara hoité añára yián kontrol gorí félaiyi, tes tus folna dosna añárar diba de. Ore pelin loi maredde, bordac gorí no farer ítara. Bekkín bañi suri guri ói zargói, mogor decót tara hoité ki hoór, hoda añára yián kontrol gorí félaiyi, yián añárar hukum soledde. Decót ta kissú hoódde, tes loibolla hoódde. Lac mazé yó héndilla. Same ekku dilla harbar. Apple company r mazé murung uggúaye, murunge, murung zitte. Apple company hoilé duniyar mazé beci dhoóñr company. Héçe bosór bosór uggúa Swift Student Challenge hoiyóre uggúa de asé, Prime Boy o, mani kélari. Héçe uggúa, ita ezzon no, murungor thal tiyari aró murung asé. Murung zitte de. Hoçé Apple, America, hoçé Bormar murung. Bade tuñí hoçé? Tuñí hoçé? Ene, aró tarattú kissú interview goijjé re, fusár gorédde, hoódde añára Borma language hoór, maki Murung language hoór né naki Borma language hoór? Hoité Borma zubanoré hoiyé fán gorí, aró Murung zubanoré hoiyé fán laiggé. Murungottú fonná no táile hotá keéngorí hoór? Apple ot dibolla cesta gorédde bóle. Rengumor mazé kalara biyaramor. Kalara biyaram hoódde añárar decór mazé age age beci óito, giyói de zobanar mazé kalara biyaram en hoitó ibáre, Rengumor mazé ódde. Kalara biyaramor mani dui tin 10 baáre zaiyóre more, sair fañs 10 baáre zaiyóre more. Baáre mani gala mani. Ibá kula hala aiyé de, dhaktor ókkole hoódde fanittí, saf fani há no zadde, hétalla. Apple company r mazé murung uggúa zitte hoóidde. Hoçé murung, hoçé America, hoçé Apple company. Tóile Swift Student Challenge hoódde íbar mazé zita zitir mazé, héçe kissú lekalekir mazé, endilla zitte de hoódde. Muringyare fusár goijjé re, hoódde ki goittó sós tui, héçe Apple company seat faiyós, zitiyóre. Hoódde añárar language ó, añára héçe Apple or mazé clear goittó saidde. Muringyar gua né naki Bormar gua no hoó. Accá, iyane. Rengumor mazé fet biyaram soledde, agurar fet biyaram. Añára eçe kalara biyaram en hoitó, gala mani ek dos, ebbarore ek dos en hoó. Gala mile 10 ot zagói. Noóile ebbarot táke, ek dos dui dos baáre zaiyóre hoóde, moijjé. Te ibá gala manir mazé háçe dóuwa hotá. Gala mani duibar tinbar agiyóre gala mani more. Íin dhaktor ókkole hoódde tuáñrar fani clean no de, étalla fanittí biyaram ódde. Étalla en hoór. Yar bade zaiyóre hoódde, fañszon lof faiyé. Yar age ebbar óil, yar ebbar ódde. Yar age ebbar óil. Yar bade zaiyóre hóde híinor, híin óile ítara tatti táki no fare. ítarar háfiya gorí no fare, ítarar loi solafira gorí no fare. Yián mana goijjé de eriya. Gura mikká uggúa koruna biyaramot dóri. Íba yó. Moge, Mog bagir Mokiriya. Moge Tendoi mazé hoddin age finguri félaiye buli hoiyóre bouta tuille airportot. Aijja abbar giya de, goto háli abbar boyan tuille de, ere hoódde beci marer, decóitta ókkol beci morer, hoódde Borma sorkare maranor zoriya. Yiánor tolottí motolob buzito saile, ítara hoór, ítara de asé UN ottí fana maiggé. Hoódde añárar koumore ekká gorí tuáñra security do. Toi UN e ítarar hotá no fúne. Te ere zodi tuáñra maramari goró, tuáñra koume security faibo na. Zar dec tattú basa forer. Toi tuáñra ítara deccán hári loi félo. Toi tuáñrar koum moille tuáñrare maincótte bol faiba né? Nizam mai tikki. Beci marer de bordac gorí no fari, uitará airportot zaiyóre, airportor guijjar bouta dóriyóre, bouto rutu mariyóre, daiyóre agiyé ere ar no tíyai. Foto an laga de bana, tará to singuri félaiye en hoibolla. Tóile beci maranor zoriya, marer din hondilla marer en hoódde óile, fañssán Tenduer baátti doijjam mazé fañssán de asé nebiye marer. Diyan helicopter marer, ekkán jet plane marer, hondilla marer. Te aijjar hóboror mazé VOA ttu tulédde, kiya media wala beggín hín Bormar foti, bagi ókkolor foti, kiya ítara yó against Bormar media ziín asé, ín sorkar loiyóre. To Mogore ín en hoiyóre tula bad de. Moge ítara zuban loiyóre, Mog zuban loi lekí zanedde, zuit gorí. To ei hísabe tarar statement dedde hín loi, tarar zubane interview dedde hín loi, tarar hotá loiyóre, media wala support gora loiyóre, tikedde. Tiker ar ítara dada azad ói zargói buli hén tháar edde Mog ókkole. To honó dóilla foto an dorkar duwa tarar, foto faiyé zargói. Yián tu. Tui ítara en mara maredde, aijjar giyar mazé lekédde abbar haillar gán UN ottu honó mikkáttu statement modot hoóde cisín honó mikkáttu yóttot furai no fare. Aijja VOA ottu abbar hoódde 400 manúic dóri félaiye, bonduke tonduke tara Bormar military. Thaimma zedún accíl ín báñgi félaiye, hoóde uggúa thaimma asé bana. Hoóde añára an gorí loi félaiyi. Toi goto háliya modot mager, aijja hoódde yián. Yar bade hoódde añárattú ekká gorí beci aká ki óiye de, en deri lagedde yiánoré goríbolla, hoóde fañssán baáttu nebiye añáráre marer. Fañssán nebiye marer motolob, public ókkol ítarar maranor zoriya morer. Kiyá? Fouj uggúa zodi public ói zagói, bagi uggúa zodi duk faile motor, moille motor, íba public ói giyé, hosor gin kuwa félaiye, hoóde manúic moijjé. To hoóde manúic morer. Yiánolla ekkáni gorí rahái saádde. British or mazé Allu Sammar fua uggúaye ítarar guccittú udda university college ot no foré hoódde. Uto hoódde zete ehón raza faiyé íte goto haillar boyanor mazé. Ehón tarar guccir mazé de asé, foila motta raza óiye British or. Zara 14 bosór boc, 14 bosór hókumot goijjé de hítara faiyé de 250 sal. 121 sal tara faiyé de. Tóile zara age 211 wan fail hítara Labour Party hoódde tara de asé 412 wan, 200 sit beci faiyé. Ín hodúnor hoónor motolob asé. Sit bec foónor ítara koume yó opposite goré de hítarare, Ítara gom gom kissú kissú daháile turamura turamura taráre muhábbot goré. Toh zará age age búthor mazé gelle búthor mazé 211 wán fail, ítara ehón 412 wán fail. 200 sit beci fail. Toi age 250 wán faile ítara 121 wán faiyé. Endilla uore nise ónor motolob hodún asé. Añí to kiccú añárar koumor loiyóre naincin goríyóre faillé de. Ónora bekkín ehón ekkán cis tuwor yían ki decór kissú ham ók, dec cúndor gorí solók, ar añára decóitta boni. Héçe de 17 part, 17 part. Ehón ehón só, Siddarpara eskulot, folana eskulot, dosana eskulot, eén teén hodún hotá, eçe 25 zon asé, oçe 20 zon asé, Nolboinnar mazé 10 zon asé, oçe, ítara Adibilor Dheilor mazé 20 zon asé. Eilla eilla hodún añárar manúic ódde. Añárar manúic ódde. Toh añára de asé ítarare kuaicó hom fai. Kiyá? Ítarare kuaicó hom faidde, tarár nam di diyóre Bangladecór mazé beci crime goijjé. Diba Rohingya thaimor or bútore furan. Ar eso hoddé ibá ari. Ítarar namor mazé Bangladecór mazé beci manúic zonore maijjé. Ar ítarar namot maijjé de yían beci, beci de asé, kemp olaiyé, beci nalic ókkol duniyalare buzáiye de, fúnaiye de asé. Ítara yíanttú beci kalar óiye, lekin koume tutule kuaic no fa. Kissú maincé kuaic fa, dua gorí manúic. Toh, tará ehón zan dito giyé en hoó. Saiyó. Tará ehón añára ham goittó aiccí de, zan dito aiccí de, tuáñralla. Tuáñrattú añárar foti, añára tuáñrar foti táki edde no táki, tuáñra, de asé, bondukor ham goró, training do, cíko, cíka cíkir morkoz, mani in cíkat táko, tuáñra dec, fara, garam tuáñra basai faribá. Añára zodi tuáñrare hóraf buddí di dóile, hotágan gom asé ya, obossó zodi huni kiyó hoiyé de, yían endilla ódde óile. Endilla zodi borabor hoiyé de óile. Yían bekkúnottí gorá foribó, tuñottí, mottí, hítattí, hítattí, Israilor mazé ze maiyafua morotfua borabor bonduk no dóre, uba 3 bosór, ibá ye 2 bosór, 18 mac. Bonduk no dóre, hítara Israil no. Mane, toh endilla ya Borma toh kanun nelaiyé. Ítara Bormar no. Lal card no dibó Bormar mazé zodi ya in no golile. Toh Rohingyare zodi endilla hoódde óile, cíko, in goró, in dóro, en hoódde óile, añára yíanor mazé kúci gom ham ena cíkai dór. Lekin tuáñrar namot uggúa crime soledde, cis íba tuáñra honó no inkar ó, íba beci hóraf. Koume hoó goródde, nam fúnile udda, lekin tuáñra Allar waste cóhid óibolla, Allar waste, Allare razi goríbolla, goros ísara giyó de óile, tuáñrar nosibor mazé jonnot, ísab sára. Lekin tuáñra zodi bútore zará asá, ettór ettal hásarot táa no foribó, tura mura. Yían ekka dóñk tóñk diyóre zaiyum boi ikkáttu. Kiyá? Yar age dóine uttore beci tuáñrar manúic goillí. Toh neta ókkole kissú goittó no de, ítara no goris. Tuáñrare maruk, tuáñra no maijjó, tuáñrare maruk, tuáñrare no maijjó. Éilla mazé ekkuare fúçiyóre ailoi gila goi. Rasta rasta ói giyói goi, lakó lakó manúic mori giyói, lakó lakó manúic Bangladecor mazé decci batila dúiye. Fuain ókkol Rohingyar. Te yá yó, yó tuáñrattú ódde neta hín, bodla ó honó neta nái. Ódde neta hín, agor neta hín. Tái tái neta híne Allar lói dóu zammate. Allar hotá fúna no foribó, auzubillahi minash shaitanir rajim. Allar hotá fúna no foribó, eddikke. Ek kuttinota silai felai en hoódde tuáñra zuban ókkol fúinno, ín ódde tuáñrar neta. Toh baki maincé ínore beci mon gorer. Ere bútore kissú tuáñrare support ó gorer. E hát gana. Aine, England, yián Burtaniyat hoidde, cácar fua. Allu samma, cácur dano, lebaror fua ari. Beci torkir sáñte, uggúa sáda manúic, ukil boni, joj boni, ekkán sit loi, arekkán sit loi, partiye muúntu théli diye, mottor ekkuare aigiyói. 431 an, 412 an sit loiyóre. Beggíne asé de 650 an walla. Ekkuare aigiyói. 650 an. Tóile beci site faigiyói. Tuáñra yó zodi mehénnot héinla goró dóile, Allar waste dúka no. Tuáñralla yó koum asé, tuáñrattú koumoré tuwa no foribó. Tuáñralla yó koum asé, tuáñrao Rohingyar fuain. Lekin Bangladecót de hodún tuáñrar namor uore ham goijjé. Kiyá part de sówa? Tokriban ehón RSO r part zibá asé íba háwar uore yó 12 wan howá asé, háwar uore. Zobinor uore howá asé yían Allah zane. Ar dahait group howá asé ítarar namor uore yíano Allah hoi fare. Mogor háwar uore 28 ba 10 háwar uore asé. Girostarari habos loilo duñredde. Toh hodúne habos loi duñrile yó donation, ítara modot sodot kessú no fa, habos loi duñrer. Ar hodúne habos furan zomai giyé de hétolla ítara eçe automatic aizar goi, ar hono habos ín larasara gora no forer. Bana kiyal gora forer de ki baáttu hono ki akku marer no hono. Dakotti hono sait marer ne. Endilla. Ín. Toh hoidde onora yó dinor sáñte, dinor sáñte, imanor sáñte zodi ham cúbida goríyore goródde endilla óile, Allaye onorar nosíb bodoli dibo. Zodi se héndilla no, dong tong diyore age zen, hozzon dointi goille, hozzon uttotti goille, tuáñra no maijje, tuáñra no maijje, tuáñrare maro keilla, hoar maze de asé ekkuare. Daiyore beggún agiyé goi, baki Bangladecor maze hotole hotole thaim furai giyói, zindigi furai giyói, neta ókkol uri uri ore bidecót bidecót giyói. Tuáñra Bangladecor maze mura hañsa hañsa tuwai feçaiyore, uçe thainga aça, bolla dasana mura bútore lemu suri, bozan suri zaiyore, tuáñra mura hañsar maze. Uni ki ore eçe raiyoti, beçi uggúa loiyore, cari tari beraiyore tái giyói goi. Agottú yó zodi endilla ódde óile, eçe uggúa duwa manúic mori zaiboi de asé ya, niyot hóraf loiyore yó mori zaiboi de asé. Hé manúic ziín niyot hórafor maze mori zaiba goi, manúic ín dhain cúm. Hadise hoódde manúic ín dhain cúm. Híbar mora jahannamot kessú nai íbattú. Kiyá kessú nai de, íbar dilor maze ous kous. Íbar ham óiye de dúk agán goríyore zongói. Fotór maze firittang, firittang gorí, fotót ham keret fusí diyore zongói. Toh koumin nelaire rasta rasta gorí diyore dongói. Endilla óiye. Héndilla maze zodi ossé uggúa duwá manúic moijjé, duwá sairgúa manúic moijjé, tóile na ziya taginor, aijjó ta asé de, ehón Pakistanor maze de asé, ki nam hoó, Morsuralla hoijja diya giyé de, ítare gazi hoór. Ziba Morsuralla ore hoijja diyore aigiyói, te íbaye gazi nam raikké. Gura Pakistan tiya ítarare gazi dake, gazi folana, gazi dasana, gazi folana, gazi folana. Kiyá? Híbar namolla giyíle cóhorotor, híba aramiyotolla, híbar izzot híyanolla. Mogor koum ubaye de moris nahá, añára gine de moris naháile cuñça nahá fanguri seraibó. Te hé hísabor uore, ó dase, moris suralla hoijja diyore aigiyói, ene ar no za, hoda añí, einle einle duk faiyí de, tolla añáre durai diyé de, añí hoda gazi, gazi folana. Nam man aza belaiye babe tuwai diyan, gazi añáre aidiyé, gazi nam beci mochur buliyore, beci mozbut, gazi nam de asé, beci behtor nam hé, buzar diri mani, beci jonnotola. Jonnotor ekkán de asé hissa, nam yián, endilla ekkán buzíyore íbaye nam dibo, ói táikke gazi. Accá, ene. Tui yíayo, oñárattú zodi héndilla gazi nam diyore zodi solibolla zodi niyot asé de óile, ossé moille de céc, duniyait to céc, akérat to céc. Ar oçé ham no goríyore eçé gazi tuwá de óile, eçé yó céc, oçé yó céc. Étalla Koum aijjó ziyata asé. Tuáñra zodi koumor ham goró dóile mozbut gorí goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.